Askïkipan taqinitaki, kunjamaskaptasa, jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Víctor Hugo Antelo jupax Bloomingtamat mistxiwa, jupax nayax janiw jaytkti, utaxaruw jutapx aruskipañataki, ukan qullqi laykutap uñkhayapxitu, janiw payllan atkapxiti, ukhamipanwa amuytxa, sasaw arsuwayi. Masürux amistoso internacional anatawinx Perú tamax 1 gol ch'usaruw Bolivia tamar atipawayi. Sapa golx Luis Enrique Iberico jupaw 55 k'atharu uchantawayi. Karim Benzema jupax waljurunakaw anatir masinakapamp jan kanchan wakichaskänti. Ukat masüru kanchar vueltat mantanxa. Ukampirus janir wakichaw anatawinak tukuykasaw mistuwayxi. Ukat jichhax Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwir janiw sarxaniti. Kunatix usuchjataw jikxatasi. Lionel Messi jupax yaqha ust'ataw warür masürux wakicht'asiwayi. Ukampirus Arabia Sauditamp anatañar puriniwa. Mä sobrecarga ukanikiwa. Pasir saxra uruw Christopher Nkunku jupax usuchjat kanchat mistunxa. Ukat radiológico uñakipäwinak lurasinx qunqur q'iwsutaw sapxänwa. Ukampirus masürukiw qunquripan thiya ankunakap t'aqnuqat ukax yatisxi. Jichhax pä jan ukax kimsa phaxsit waliptas anatawinakar kutt'aspa. Jichhüruw Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwix qalltani. Qallta anatawix Qatar tamamp Ecuador tamampiw chika urur Al Bayt anatañ uyun anatapxani. Aka anatawix Daniele Orsato jupaw sarantayaskani. Masürux walja amistosos internacionales anatawinakaw utjawayi. Taqpach anatawinakax kunjams tukt'ay uk uñakipt'arakiñäni. Jichhürutakix amistosos internacionales anatawinakax utjarakiwa, jichhax uñt'at tamanakan anatawinakap uñakipt'añäni. Eslovaquia tamax Chile tamampiw 8 alwa chikataniru anataskani. Ukat 3 jayp'u 15 k'atharux Hungría tamax Grecia tamampiw anataskani. Ukat 3 jayp'ut 45 k'atharux Austria tamax Italia tamampiw anataskarakini. Ukat taqpach anatawinakax akhamarakiwa. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.